outo ku ta traha riba diesel òf gasolin i esaki ta produsí e gas CO2. Tambe ta kima petroli pa traha gasolin, koriente i hopi produkto kímiko. Tur esakinan ta produsí gas ku ta kontribuí na e greenhouse effect, e deken ku ta tapa mundu i ta wanta e kalor paden. Tur e kosnan aki ta pone ku poko poko temperatura di mundu ta subi. Kiko esaki ta nifiká pa nos komo hende? Si temperatura subi, laman ta bira mas kayente, koral ta kuminsá blikia i por muri, piskanan di ref ta disparsé, anto koral no gusta awa muchu kayente. Ante ora ei lo no tin divers ta bini Boneiru mas, paso no tin koral pa mira. No esei so, por bin orkannan mas fuerte i grandi. Kapa di ijs na regionnan polar ta kuminsá larga, laman ta subi tera, pone ku algun pais òf isla por disparsé bou di awa. Sekura hopi duru den un region, awaseru fuerte ku por kousa inundashon, tormenta di sneu pa dianan largu, anto tur e kosnan aki tin impakto grandi riba hende. E e, anto nos no por hasi nada pa para e kos aki? Un kos ku por hasi ta usa outo ku ta produsí ménos CO2 òf ku ta kore kompletamente riba koriente. Stòp di kima petroli i kuminsá usa energia di solo. Purba produsí ménos sushi ku ta posibel. Purba recycle mas tantu ku ta posibel promé ku tira kos afó. Esaki ta un mensahe di Stinapa. Saludo radio escuchanan di Bos di Boneiru un felis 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 atardi. Bon bini den nos programa di deporte, prome programa di deporte di aña 2023. Ahora nos cuminsa na saluda Feliciano el portugues. El portugues tey. Piloto e tey. Den aña dos mil, no, 2023, asta broma. Ah, no bira mane e presidente na Zuid, tío. Ora ke la bai se duna ene. Pero prome ke esei la mi desea bo felis temporada di karnaval. Danki, felis tumba. No, no sa pasa aña nobo voorbij. Si, ta la, ta kla. El a kaba kaba. Ok, bon. No. Mira aki. Felis temporada di tumba. Ok, bon. Felis temporada di tumba tur hendenan. Wak un rato no, wak un rato, wak un rato nos a sta, wak un rato. Mi ke tende, mi ke tende. Bo ke tende? A ber, ok, bon, ban lele karnaval anto. Ban lele karnaval. Ay no. Bo escucha un biaha mas, pone un biaha mas. Carnaval. Ay no, Feliciano. Ay no, aña caba, aña cuminsa. Esaki no ta dedica especialmente. Dos finalista bo sa. Sí, de, de aña. Sí, sí. Sigur me la sali e canción mas popular tambe di carnaval e temporada. A ver, la nos cuminsa asina que nos ta dedica e canción aki na nos colega, amiga, cu nos stima di curazon y pa nos mi ta bisa ta ete dama di aña 2022. Nos, E di Boroco. Sí, nos ta manda un saludo pa Erika Mercera. Un dia mas, un dia mas. Ay, ay. Miren que nos ta contento que den show na, nos a abri un aña bashi pero contento. Nos a abri un aña bashí, nos a abri un bashí pero kontentu. Anto nos a kuminsá ta selebrá kompleto así. Nos saludo pa Erika Mercera. Ami personalmente ta deklará Erika Mercera. e dama di aña 2022 den e parti di nos bisa di media deportivo. Dikon? Pasobra ta el a traha duru den 2022 apesar di tur lokual ku a sosodé durante e momentonan difísil. Nos a pèrdè nos amigu, kolega Walter Merenciana. Erika a sigui traha pa e programa aki drei, sigui move. El a traha pa nos muchanan por a haña nan premionan di deportista di luna, aunke falta algun mas pa haña ainda. Inkansabelmente e mes tambe tabata ta lucha ku su salú i el a keda Bibu bibu henter e temporada 2022 pa ku henter e programa di deporte i tambe aktividatnan di deporte sigur pa nos muchanan den 2022. I e aña aki no ta un eksepshon, nos ta sigur ku awor aki Erika lo bin bèk, lo bin hasi bochincha so, lo bin mi ta kere Erika lo bin traha ku mas animo pasobra e ta kanando tur el a kabi disfruta di un fakansi tremendo i pronto Erika ta bai tei den nos programa pa hunto nos sigui trese informashonnan deportivo i aktividatnan sigur e parti di entregamento di premio di deportista di luna i tambe deportistanan deportista di aña. Keda pendiente, saludo un brasa fuerte pa Erika Mercera bo ta mi dama di 2022. Asina ei. Dame un pita mas hom. No, pero pa e kuminsamentu si. Esei, esei te tumba. Marquete, e tumba ta tumba di honor, e tumba di historia. Di 2005, tumba historico, e ta keda grabá pa historico, un dje tumbanan tremendo. Esei ta Richard Molina, no? Richard Molina, temporada di, di dos finalista. Tremendo, amo. Lele Carnaval! Ante aki tambe nos ta bai sigui Lele Carnaval tambe, Bos i Boneiru, amo. Marquete. I ta, si. I. Nos sigui wak. No, no, e tumba nai nos ta toca nan di carnaval ta largo, nos ta tiki toca ahí en tumba. Sí, sí. Nos a toca, es un gadal duro di Richard Molina, nos a los pa bustan. Un saludo tambe pa mi otro colega Rich, uh, mi Richard, esaki ta Rashid. No, Rashid no. Kan mi ayuda bo con olbida su nomber. Sharit da Silva Piloto, un saludo pa da pa Sharit tambe. Nos un topo otro mes, mi sa ta ke pasa nos ando. Ta con, ta con. Mi ke men di nos ta bai topo otro si. Si, desea temporada di festival di tumba completo. Por ta nos ta bai den carnaval hunto bisti na payaso, na unda unda di con, con por la. Tur e con, si tin carnaval. Mi ta tin pensa bai canta tumba, bo sa no Feliciano? Si, mi ta bai canta un tumba pa mi, so ta tin tres aña nos un celebra carnaval, mi dici Niki mi ta kere bai canta. Mi ta back. Mi ta kere. Nos ta back. Nos ta back, no, carnaval ta mi dongo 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 dongo. Oh, ok. Oh, mi ta tin e letranan tur ko buta y maña nan se con un bon amigo di mi, pero mi ta kere Ku e tempu ta kòrtiku pa mi bai pasobra mi mi no. Mi no bai kantia pa bo. Bo por kanta tumba bo? Ta dikon no. Bo mester un banda no. Sigun ami tur hende por kanta. E ta un banda no mester solo bisa mi buska un musiko anto e ta mustra kon tin ku pasa e tumba anto nos ta prepara e tumba pa nos kant'é. Awor awor mi di mi ke bai kanta tumba pero. Mi ke bai surpasá a lo. Mi ta kanta tumba na un manera drechi, esei ta otro. Esei otro un ko. Awor, ami ke bai djis pa mi surpasá Richard Molino. Bo mende? A lo mehor mi yega den e ko pasobra ta tremendo. Si el a sali di dos. Si, si el a sali di dos finalista. Bo por sali di tres. Mi por sali di tres finalista. Mi tambe por kai den premio. Bo mende? Pasobra amo ta kantante nan ta. Ami ta tira doi pará. Anyway, shona, nos ta ei. Aña a abri. Nos a abri aña bashí pero kontentu. Nos tin algun informashon di deporte pa bosnan. Bon bini den nos programa di deporte. Poko poko, segun dianan ta bai e aktividatnan deportivo ta kuminsá na Boneiru. Nos a komprendé algun tim ya ta preparando sigur riba e parti di futbòl pa reanudá nan parti di entrenamentu. Otro deporte nos a mira. Laat nos kuminsá ku esaki. Esaki ta hopi interesante, algu algu bon ka sosodé den kambio di aña, sigur sigur den dianan di fiesta ei ta ku beisbòl Wolfpack sigur tabata ta e grandi ku ora ku nan ta firma nan promé pelotero. Nos bai nos ta trece e informacion pa boso nos tin e y Feliciano tambe ta ahí pone riba riba pantaya pa nos mira. Na momento cu e hoben e hoben nos wak en comunicado cu nos tin hunto cu Kumar Piar Wolfpack ta logra su prome atleta cu ta haya beca pa Hulanda cosa ki ta grandi. Manera ya ta conoci pa un aña y mei caba Boneiru Wolfpack Baseball Foundation tabata instrumental den kresementu di deporte di beisbòl aki na Boneiru, dunando muchanan e oportunidat di sera konosí ku e deporte i tambe praktiká e deporte mediante e organisashon internashonal Pony League. Nos isla a konosé alrededor di 250 mucha entre 4 pa 16 aña ku awor aki ta hasiendo e deporte aki durante e último un aña i mei. E organisashon di beisbòl World Wolfpack meskos mes aktualmente tin 95 mucha registrá ku e intenshon pa durante próksimo aña kompetí riba diferente divishon den nos beisbòl lokal hubenil. E organisashon ta para pa mas tantu mucha hasi deporte di beisbòl i asina ei trata na kita mas mucha ku ta posibel riba kaya i alabes duna nan e oportunidat na esnan ku sufisiente talento di por sea firma pa bira profeshonal òf tambe bira atleta studiante na kualke parti di mundu pero espesialmente Merka. Caminda e pelotero por bishita su scol y alabes practica e deporte cu e stima na nivel mas alto cual ta baseball. Esaki por haci tambe cu despues e pelotero aki por sigui pa nivelnan mas alto of despues cu su diploma den man bira un habitante cu su capacidadnan pa contribui den comunidad Bonoriano. Cu hopi orguyo e organisacion di beisbòl Wolfpack ku koperashon di konhunto ku CEO 58 di Aruba kier a anunsiá ku e pelotero Benjomar Flanegin a bira e promé pelotero di e organisashon ku a logra haña beka pa bira atleta studiante na Harrison Cheowie Baptist TKE Academy na Seymour, Tennessee. E intencion ta pa Benjomar biaha fin di e aña aki, esei ta di aña 2022, pa Merca y entre otro ya el a biaha caba pa Merca cu su mayornan pa asina e por a establece su mes y cuminsa medio januari awor aki cu su reto nobo escolar, pero tambe deportivo. Baseball, Wolfpack e organisashon konhuntamente ku CO 58 ta hopi orguyoso ku nan promé logro aki huntu i un bia mas ta demostrá di ta purba di tur forma i manera posibel pa yuda nos muchanan den e área di baseball pa nan por logra nan soño òf por lo ménos salbaguardiá nan futuro usando baseball komo instrumento. Kaminda despues nan por bira personanan ehemplar den e komunidat bonoriano. Tambe un bia mas kier a gradisí CAO 58 di Aruba pa nan intermediashon i ayudo den e kaso aki. Nos ta felisitá Benjomar un bia mas ku e logro aki i ta dese'é tur klase di éksito ku nos tin sigur ku e lo saka kara di Boneiru i tambe di beisbòl. Wolfpack durante su reto nobo pabien na Benjomar ku a haña su beka pa bai sigui studia na beisbòl, a bai sigui na Merka i praktiká e deporte ku e ta gusta. Esaki ta e promé pelotero di e liga di Pony League ku nan ta firma i nos ta spera ku lo bai den futuro lo bai tin mas di nos peloteronan ku lo haña e oportunidat aki pa desaroyá tantu nan estudio i tambe nan parti deportivo sigur den beisbòl aya na Merka i ku nos lo bai mira nan den liga grandi un den futuro. Meskos ku nos konosé Andruw Jones esun otro di Aruba ku ta Bogaert i tur e otro peloteronan. Antiyano, Kurasoleño, Bonorianonan ku a militá den beisbòl aya na Merka òf diferente parti di mundu, sigur den parti di Karibe. Esei ta e informashon ku nos a manehá. Awor ta un informashon ku a sali for di aña pasá, pero nos no ta tin deporte di, nos ta tin notisia di deporte, nos ta tin e programa, pero ta bon pa nos kompartié ku bosnan ku esei a tuma lugá i ku Benjomar ya ta na Merka kaba, segun nos a komprondé, el a biaha ku su mayornan pa asina su mayornan a bai huntu kuné pa nan konosé e área na Tennessee kaminda e ta bai keda, kaminda e ta bai studia tambe i tambe e ta bai praktiká beisbòl. Interesante esei di parti di beisbòl Wolfpack. Otro Informacion deportivo cu nos tin pa bo ta den e angulo di deporte. Muchanan ta masha entusiasma. Di bala nan ta hopi entusiasma, nan ta interesa, preocupa. Di tur manera nan tin gana pa campeonato di futbol cuminsa aki na Boneiru. No tabata tin reunionnan di FFB tambe cu a tuma luga pa wak ki dia algun pa atende cu algun asunto sigur over di con ta bay drei campeonato. Sigur di e parti hasta hubenil tambe ta tin reunionnan. Si esei nos a komprendé esei si a bai un tiki turbulento. Nos no haña informashonnan ki kon turbulento le ta ta, por ta nos lo haña nan despues. Nos a purba na trese nos amigu Luti Balentin den programa awe, pero Luti no ta na Boneiru, el a biaha pa exterior pa netamente mi ta kere pa asuntunan di futbòl mes tambe pa asina sigui. I nos tin bisa tambe nos oyentesnan preparashonnan. Probablemente ya a cuminsa pa nan drecha stadion di Rincon, stadion di Rincon, no esun di Playa, stadion di Rincon en conexion cu e partido di futbol di Nation League cu probablemente of cu tur ke men ya nos por bisa cien por ciento ke partido di futbol di Nation League ey bo seleccion di Boneiru ta bay tuma luga dia 25 di maart Manera ta programá aki na Boneiru ke menshonan prepará, reservá, 25 di mart, ora ku Nation League tuma lugá, anto ku nos selekshon nos por sinta mir'é hunga den nos stadion aki na Boneiru, den e bario di Rincon, pa nos bai sigur apoyá. E ta bira un stap grandi, e ta bira un stap pasobra si tur kos kana bon, komportashon di nos fanátikonan, nos hungadornan, i di tur hende, Sigur sigur den futuro nos lo sigui haña e weganan di selekshon di Boneiru, tur e weganan di selekshon di Boneiru ku tin ku hunga na kas òf afor di kas, esunnan ku tin ku hunga na kas lo tuma lugá riba nos isla aki na Boneiru. Trabounan ta tumando lugá pa logra e meta ei, trabounan ta tumando lugá pa wak kon ta bai hinka e próksimo kampionato den otro. Di otro un banda laga nos djis pusha un palu bai kandela asina aki pa bisa di stadion di playa si nos un sa ke esei ta bai pasa kisas nos lo bai haña informashonnan interesante tambe rondó di stadion di playa ki ta bai pasa ku stadion di playa e mi ta kere nos tin ku warda un dos tres luna na e laga kos bòltu bandi drenta luna di aprel na e ora ku tur hende su kabes fria ku tur kos ta trankil yega den luna di mei por ta ora nos haña un gobièrnu nobo. Ku lo bai sinta, nan lo trese dilanti kiko ta bai pasa p'e próksimo kuater añanan wat betrèft deporte. E diputado ku ta bai sinta komo e diputado di deporte kisas lo bin ku planesnan nobo pa wak kiko ta pasa ku nos stadion na playa ku entre otro si bo wak bon Awor aki Feliciano bo a pasa mainti bandanan? Bo a stadion playa? Bo sa no, na Qatar tabata tin un stadion traha di container. Awor bo mira tur e container mi di ta fe Qatar nan lo bini nan lo tin arma un stadion di container. Si, nos ta bai, nos tin yamada? Ey, un saludo pa Ibis Rose. Feliz temporada di carnaval den 2023. Nos a spera cu tur cos ta bai bon cu Ibis Rose den 2023. Welcome! Randy Feliciano da Silva Piloto Na promé lugar un bon Pasku i un felis aña nobo i un bon kuminsamentu di aña. Randy mi ta pretende bo ta papia hopi di futbòl. Sí. Ku nos tin bon kuminsamentu. Mi tambe ta eens ku bo. Mi ta hopi kontentu ku nan por drecha un stadion aki na Boneiru kaminda. ku e pueblo boneriano por bai wak un wega internashonal. Korekto. Esei ta algu hopi bon. I mi ta spera tambe ku tur e ekiponan ta prepará pa nan por kuminsá un kampionato tambe mas pronto ku ta posibel. Pa e hungadornan keda den kement keda den wega mora ku nan por duna un bon wega. Korekto? Korekto. Sí. Awor tende Randy, lokual tambe mi kier a puntra bo Randy, pero pasobra mi tin masha miedu di papia, mi kier a puntra bo esaki si, ku ta bèrdat ku Alsi a bandoná Juventus? Sí, el a Pasobra bandoná sigun den Juventus. kaya mi ta tende ta papia asta ku la bai ku Ubi. E tur eseinan a sali na kla kaba. Ayera tabata tin un reunion di ekipo di Vespo, kaminda nan a e presidente di Vespo ku ta Alce Anthony a presenta e DT nobo pa ekipo di Vespo ku ta Alce Anthony. Un Ah, tremendo oh, duo. ami a kere sigur ta Ubi. Ta Ubi, no, Ubi ta e e e entrenador, Alce ta e presidente. Ai ta presidente, te sai mi kier a tende. Sí, sí. E cosa duel, e cosa duel mi hopi. Paso a Alzi ta un di e e hungadornan cu a medita hopi den Juventus. Yeah. Si mi ta rubes mi ta pidi bo yuda mi. No, e ta berdad, e ta berdad. Alzi su. El a medita y tambe el a hiba Juventus na diferente Titulo. Gampion, gampion di Boneiru y tambe den exterior. Correcto. Loke mi por bisa bo Ibi, Alzi su curason ta Juventus, su curason ta duro duro Juventus, pero el a scoge un otro rumbo. Pero esey no nifica cu e no ta cu Juventus, ke no ke men ken stima su ex equipo Juventus. Awor sí, pero e kos a sorprendé mi hopi. Anto, bon, laga nos ban mira si ta bèrdat, pasobra mi ta haña ku ta un di e hungadornan ku tin ke ben ya. Ami ta konsider'é mekó ku Elvis Santiago, esun otro, ku yama e otro ruman? Russell. Russell Santiago, sa ke men semper nan a keda Juventus. Ya. Bago mane, anto mi ta keda tende di dje mes si no. Bon, nos ta bai wak ku nos por trese e tag team, e pasobra duo. mi ke men di kon bo ta bandona kas, anto laga bo kas keda bashí. Bon, nos ta bai wak ku nos Anto por. bo kas ta den problema tambe. Nos ta bai wak pa Pasobra nos. òf ta kore, por ta ta kore la kore pa e problema. No, nos ta trese den programa Ibi, laga nan mes splika ta dikon, kiko ta e motibu, kiko a pasa ku Alci ta ayabana. Pero ya, esei ta un un asuntu ku tin ya un aña ku a drei kaba. Ah bon, awor tene mi tabata kier a puntra tambe no, Randy, ki dia kampionato ta kuminsá? Pasobra nos por lanta, nos por laga e kos aki muri. Bon, e no, muri no muri sino nos tin ku pa puntra e FFB mes kiko ta e plannan ku ta tin, ta tin reunionnan ka tuma lugá, anto nos tin ku puntra FFB, Luti Balentin e no ta na Boneiru awor aki, el a keda si ku ora ke regresá bèk e ta bini den programa anto pa e splika tur e planesnan ku tin pa binidero den 2023 i tambe futuro. E Mi keda pendiente buta p'esei. un kos tambe mi ke sa tambe, segun mi ta komprendé Randy, ku bo ta bisa la bai pa asuntunan di futbòl. Ta korekto? Mi ta suponé ku ta p'esei el a bai. Ah, bo ta suponé, no Sí. ku bo tin sigur. Pasobra ora mi ta papia ku kualke dirigente ku mi topa riba kaminda na kualke sitio, ku ta dirigente di deporte, mi ta papia ku nan di deporte, mi no ta bai den e parti di partinan personal, bida personal di nan pasá. Ke men di Feur a bisa mi ku e no ta bai tei pasobra e ta di biahe, mi ta sali for e punto di bista ku ta motibunan di organisashon di deporte ku eseinan. Si ta pa otro kos, esei A ta. mi ta komprendé bo no ta drenta den su bida privá, No, ma no. pero komo presidente di FFB. Mi ta bisa si ku e ta bai biaha pa bai pa asuntu di deporte, mi ta kere ku e lo mester pone bo na altura komo un un komparterista ku bo pa bo sa kiko bo ta papia. El a bai pa bai hasi algu ku ta bon. Sí. Bako mane el a bai No, pero buska el a algu. keda así ku ora ke bin bek e ta bin den programa anto e ta bai splika di tur e desaroyonan ku tin rondó di di e deporte rei di futbòl sigur aki na Boneiru. I tambe mi ta tende bo ta papia tambe Randy di un stadion ku nan tin na Qatar. Ku nan tin dar e si nan sa kiko pa hasi kuné. E stadion na Qatar no, nan a kuminsá desarm'é kaba e konteinernan anto sigun mi mi kema mira nan Den den bani riba e e parkeerplaats na playa. Ja por oh oh asina awor ku ta asina bendishon Renny. Ami no sa ta bo mi ta ker supone No ku ta ku bo asina. mira ta si por ta tambe ta un sorpresa pa nos. Bon Ibi. Ok masha danki danki ku bo permiti mi drenta bo programa y pasa un feliz atardi. Bon ok danki. Esei ta Ivice Rose semper abriendo aña manera costumber, un di nos oyentenan fiel di Bos di Boneiru sigur sigur pa loke ta trata e programa di deporte aki. Biniendo bek riba e parti di futbol shownan, en berdad tin trabounan ta tuma luga pa loke ta trata e parti di e preparacionnan pa e wega internacional di seleccion di Boneiru cu tin cu hunga na Boneiru y Aya banda nan tin torneonan di futbòl ku ta bai wòrdu organisá riba terenonan habrí. Nos a komprendé esei tambe ta bai tuma lugá ku e ekiponan di Boneiru ku lo bai tin warm-up torneonan ku ta tuma lugá miéntras ora ku nan ta trahando riba e stadion na Rincon ponele den e kondishonnan ku Concacaf, FIFA ta pidi pa asina por drei un wega inter Nacional. E otro banda un rato nos a papia over di dje tambe hunto cu Ibi ta e parti di Vespo cu ta un di e ekiponan den spotlight na e momentonan aki pa loke ta trata den movishon caminda alsi na djis na cabamento di aña 2022 a wordo nombra como presidente di e ekipo di Vespo. El a traha su team ke ta bai traha kuné. El a buska su coach, den e kaso aki ta Obi Winklar ku nan a presentá ayer anochi. Nan a present'é Obi komo e DT pa e próksimo añanan pa e ekipo di Vespo. Caminda Alcy Anthony a hiba palabra como presidente na e hungadornan y despues presenta Obi como DT di e di seleccion di Vespo, laat nos ponele asina, caminda Obi a pidi e hungadornan di nan banda pa asisti na practicanan di training y si nan scucha di Obi, Obi di e ta haci Vespo campeon p'e proximo añanan cu tin nos dilanti. Nan a ricibi Obi den un bon ambiente, e hungadornan ta contento cu ta un Obi y Obi no ta un DT desconoci cu su parti di ora cu e ta duna training, su parti como DT e ta un DT-nan cu ami ta bisa cu sigur cu ta tuma su trabou hopi hopi na serio. Ora ta trata di entrenamentu di hungadornan i serka Obi no ta existi ku bo ta superior anto ku lo bo ta haña privilegio serka Obi. Serka Obi bo tin ku train anto ta ora ku bo train anto e resultado ku bo ta duna den training basa riba esei Obi ta forma su ekipo ke ta presenta na e weganan kompetitivo kuné. Di otro banda tambe Obi a bisa ku e ta bai ta e lo bai nombra su kapitan, algu hopi grandi, hopi great, ku di e parti aki tambe ku for di kuminsamentu e ta bisa ta ken ta su kapitan, mi ta kere asta le bai bisa ken ta ken ta kapitan, ken ta su prome hungador ku ta bai tira pinalti, ken ta outornan pa bai tira tiro liber. Tur e parti nei kobramento di kòrner e ta ponele delanti sigur pa kada hungador sa for di kuminsamentu di kampionato kiko ta kada un su tarea den e organisashon ora ta trata di weganan ku lo tin ku tuma lugá i basá riba esei el a mustra tambe ku e tarea ku e kapitan lo tin e. e kapitan ta bai tin un tarea, no ta simplemente ku e banchi bisti na man bisa ta mi ta kapitan riba tereno, pero e kapitan ta bai tin tarea di motivá e otro hungadornan pa ta na training i tambe motivá nan pa ora di wega i tambe duna sierto instrukshonnan òf tambe mantené e parti di di disiplina tantu riba tereno di wega òf durante di training i mi ta kere te asta pafor di tereno di bala tambe keda ku kontakto ku e hungadornan pa asina trese un armonia grandi den e ekipo. Awor nos tin bai wak kon esei lo bai resultá durante ku kampeonato lo kuminsá. Ese kampeonato nos no sa presis ki dia i no tin un fecha ofisial pa kuminsá ainda. Sí nos sa ku lo bai tin torneonan ku lo bai tuma lugá, warm up torneonan pa asina mientras nan ta warda por a stadion ta kla i pa wak ki ta bai pasa ku futbòl e parti di kampeonato ku mi ta kere ku probablemente lo bai bira un kampeonato atrobe un poko kòrtiku mirando ku e tempu lo bai ta kòrtiku tambe pa bo bai hunga un kampeonato di dos temporada. Un para fluit nos i bandanan bisa nos ku kisas Campeonato lo bay cuminsa te den luna di october y lo cuminsa cu henter un sistema nobo caminda of caminda nos lo bay bek cu bo por hunga dos buelta. Esey ta informacionnan cu nos a cu e por cuminsa pero durante nan ta pensando di pone torneonan pasobra dor cu nan ta bay traha riba stadion y Tambe ke men pa e wega internashonal, ke men no tin un stadion pa bo hunga un futbòl den dje wei. Òf bo tin ku hunga bo kampeonato riba tereno abrí, kual mi no ta kere ku FFB ni e ekiponan lo bai apseptá esei pa motibu di e parti di, nos papia? Di reseta. Reseta, se Labijan. Arjan. Ah, esei ta. Na franses. Ah, esei ta na franses. Ok, bon. Mi ta skere p'e parti ei. I tin otro asuntunan. Ey, nos a komprende Patrick Mariano no ta ku ten mas. Hasta nos a komprende nan ta bai buska un Patrick Mariano pa bin ku e kampeonato den otro òf e torneonan den otro. Patrick Mariano a hala atras un ratu i. Ay si pero mi ta kere Patrick ta bin bek. E ta bin bek. Patrick stima futbol. Bo sa ken ta hunga bala bon ta Patrick yu a. Bo ta mira Patrick ku tur e barika grandi ku Patrick tin ei. No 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 esa tambe mi a bisele tambe. Patrick tin un barika asina grandi su dilanti no. Mira aki den wekenan di veterano no mi a mirele. Dal ene na un skein. Sí. Patrick, ta berdad toch? Sí. Dal ene na un skein, no manda nan bai cumpra pan sin sen, pone nan ra, pone un otro rabia bavel bai cal keda sin mi wega nunca mas. Hombre, ta con a pasa den fin aña ei. Hombre, tremendo. Nos ta spera por ta no, Feliciano, nos ta invitao por ta djasabra aki bin wak, bin wak Patrick hunga. De ta den tera korai, den tera korai. No sha leu si. Kale ko manda Feli ah manda Sharit bin ke camera tambe pa no filmi. Nos ta bai live stream ku Patrick i Mariana hungando futbol. Ke barika grandi ke tin. No ta su barika ta grandi, di mi tambe ta grandi no. Ah Ibi kortiku, bisa un kos kortiku pasobra nos ta yegando e parti final aki. Randy mi ke tende di bo. Si. Como como un un hende cu ta cometa tocante di futbol mi ke puntra bo pasobra bo ta un hende cu tin un consenshi limpi y bo ta papia berdad kico Petty a haci durante tur e tempo añanan cu e tabata dirigí e kampeonato. Mi ke pa bo por spliká mi, pasobra mi ke sa, pasobra mi ta sinti manera un kos ku FFB ta kontentu ku Petri Mariana. Masha danki. Mi no mi no sa ibi ku FFB no ta kontentu ku Patrick Mariana, paso pero ta Patrick no ta kontentu ku FFB, paso ami a komprende ku FFB ke bai aserk'el be pa e ke men bai papia kuné pa wak pa e konvens'el pa e keda sigui drai campeonato. Pasobra e ultimo añanan sigur sigur e Patrick ta e homber para tras di e campeonato cu tur e campeonatonan ultimonan cu a drai na un nivel toch hopi aceptabel. Por ta tin aki aya algun detayesnan cu kisas. Hende no ta contento, pero Patrick a zorg p'e campeonato drei cu na un manera super, laat nos bisa, profesional wat betreft un parti organisatorio, purba p'e weganan cuminsa na tempo, a bin cu ideanan nobo den futbol, diferente copa. Mi ta contento cu mi a gana un copa aña pasa. Mi a sali den bom gana un copa toch, ariba Peru. Bo ta corda cu e coe mi ta keda corda como mi para campeon mi a bira. Sí, danki, danki na Patrick ku a bin ku Kopa FFB. Ta Patrick ta e e motor tras di Kopa FFB, Kopa Dia di Boneiru, ku Kopa di kos sigur. Anto Patrick a pone ku mi a un kopa apesar ku mi a sali ultimo den kampionato. Alipio di Ibi papia anto e no papia cosa e no por. Mi keda straño ku Ibi no a saluda su brother. Ok, is Alipio bo ta den aire. Ah, bon tardi. Bon tardi. Ah, mi a dis yama Patrick no a tuma su retiro. Patrick a hala atras pa un par di tempo. Si. Esei nos a bisa ku Patrick a hala atras. Anto, no, paso e lora ku ku a yama sa muchu bon na altura ki kiko a pasa. Ah, ah, nos tin un lora tambe. Aña nobo a kuminsá, no. Anto Patrick lo por bin bek pa aña 2023, 2024. E por bin bek. Pero kosnan mester kambia. Esei so mi ke bisa. Bon, pasa un bon dia. Bon, danki. Esei ta Alipio. Eh, eh, Alipio ta bon informá. Sí. Pero, Alipio ta hoy bon informá. E tin, mester tin kombersashon ku Patrick Mariano. Sí. Anto, awor bo, e di Patrick lo por bin bek 2023, 2024. Ami a bisa un rato ei, campeonato ta cuminsa probablemente den luna di october, cu ta nifica cu nos por bay un di dos rond, anto automaticamente esey ta bira 2023, 2024. Cuando bo menciona ami no a papia nada, ta Alipio a bisa esey. Ami no a bisa nada. Ke men, mientras tanto loke informacion cu nos tin ta Ku kampionato ta bai drei riba algun torneonan e temporada aki, en espera riba terenonan abrí, anto wak ki dia kampionato mes lo kuminsá. Nos ta keda pendiente di Nos ta keda pendiente. loritonan. E loritonan ku tin ku bin papia, por tanto nos ta wak Luti Balentin tambe pa bin papia. Shownan, nos ta yegando na e parti final di nos programa. E ta un poko kòrtiku e nos ta enjoy ku e parti aki. Un kos mas, shownan, mi tin un kos ku mi ke kompartí ku na mi kurason ku e parti futbolista, asuntu di pagamentu di hungadornan ku kon nos kòrtiku pa mi por sera e programa bisando loke mi tin ku bisa ultimo. Ok bon, ban papia. Rene, Sí. e loka ku papia no ta klòp, la bisa pa e aña aki ora e kampeonato kuminsá, Patrick no ta ei. Ke men Peter hala tras. Ora e kampeonato ke kaba, ora buelta di seis kaba, buelta di kuater kaba, tin un kampeonato nobo bin despues, anto e te e di e por bini bek, e por bin bek, pero kosnan mester kambia. Ke men ta bai tin kampeonato si un buelta, buelta di seis ku buelta di kuater ku kampeon? Awor Manera tur aña e campeonato asina ke men sinti bai cambia, anto ora mi FB lo tin bai yama un reunion general pa bai cambia e ora. Ok. Nos ta keda pendiente p'esei. Bon? Bon. Ok. Bon bon. Yo. Ok. Bon, si, Shonan, e parti di e parti pagamento di hungadó pa hunga, promé mi ke bisa, mi ta bisa Feliciano tambe, skucha bon Feliciano, ami tabata un di hendenan ku ta pensa ku nos futbolistanan mester praktiká futbòl manera un hòbi. Pero ora ku nos ta papia pa bai na e parti di hisa nos nivel di futbòl, ora nos ta papia di e parti di ban bira un poko mas profeshonal, I ex ban exigí di e hungadornan tambe algu mas. Coach, tur hende, mi ta kere nos mester cuminsa papia den direccion sea nos ta bay cu nos campeonato den un sistema semi prof of full prof. Pasobra en berdad bo por exigí di hungadornan algu di nan mes pa nan hunga futbol, pero bo tin tene cuenta ke dos pianan cu nan tin ta core trai bala cune tambe tin, bo por considera nan ta nan oro. Y si algo pasa nan pianan, Siendo mucha hoben, nan ta perde henter un futuro kisas di deporte den futuro. Loke si mi ta kere mester pasa ban di pagamento di hungadornan, e mester ta un kos, un pago kaminda e hungador ta haña un semper desgast'é na koe loko ku ku nan. Invertié di un manera efectivo, un manera, si, buska un seguro, un algu ke men traha un plan pa mañan despues ku bo no hunga bala mas, òf si bo haña bo den situashonnan ferfelu ku lekshon, ku bo por kubri bo salú kuné. Algu den e direkshon no mester kuminsá pensa ke men awe padilanti ami tin nada kontra ningun ekipo ku ke duna un hungadónan algu, pero kuminsá pensa den direkshon ora bo duna unu duna tur. Esei no mester kuminsá bai den dje, sea ta semi-prof por ta den un forma organisá huntu ku FFB pa asina un dia nos tin un kampeonato semi-prof òf te asta profeshonal aki na Boneiru. Awe mi ta keda te aki shownan, nos tin pendiente pa den siman ki tambe nos trese diputado di deporte den nos programa. E fecha ta ei kaba, keda pendiente p'esei, e ta tuma lugá den e siman aki. Anto nos ta bai tende riba tur e rangonan di deporte kon deporte a drei aña pasá i kiko ta e planesnan pa e aña aki. Laga nos ban hasi bochinchi un ratu huntu ku Erika, huntu ku Richard Molina nos ta hasi bochinchi un ratu, anto nos ta bai sera nos programa te mañan nos ta ei atrobe. Feliciano, take over. Bos di Boneiru, 94.7. Carniceria Latino, pa e carninan mas dushi, mas sabroso di mundu ta Carniceria Latino. Tur e carninan cu bo ta haya cumpra na Carniceria Latino. Tur djasabra nan tin nan galiña cu nan ribsnan dushi dushi, liber di vet, liber di hormona. Pasa busca tur bo cosnan na Carniceria Latino. Rekinan ta bon surti. Bala bala na Carniceria Latino cerca Ibi. New World Supermarket Na New World Supermarket cerca Long Cheng Cheng Seng e Chines Sin Seng. Antriol pariba, Antriol pabou, den stashi, Trai Montaya, tur ta cumpra cerca Long, pasobra Long ta bende.